toujours rien. Ouais, quasiment au fond. Lol. Mika en combat avec Amaria. Allez, mets-lui dans la gueule là. Bam. C'est lourd quand même, hein. Combatif, hein, ces putains de requins. Enfin, si c'est ça. Tu peux lui mettre dans la gueule. Viens voir papy. Allez. Allez. Le baudrier. Non, c'est bon. C'est bon? Ouais, ouais. Tu vois? Ça va s'en aller. Quoi? Allez, reviens ici. Oh, commence.
Vas-y. Non. Il est pas content. Hein. Non, il est pas content. Bah, tout à l'heure, on a attrapé son petit frère, mais ça a coupé. Ça a coupé au bateau. C'est un petit requin marteau de 15 kilos peut-être. Et là, à mon avis, c'est peut-être le papa ou la maman. Bon, on se retrouve dans un instant. Bon, belle matinée à Saint-Louis. Ouais, le bif ça marche. Sérieux, 40 je pense. C'est pas une bonne idée ça. Mais peut-être. Ça sent la carangue. Dommage, je m'en cassé, il aurait pu être marrant. On peut arrêter de filmer là, parce qu'on en a fond.